Nyob zoo phooj ywg txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv tsoom pog tsoom yawg, tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj peb mus nrog tus yawg Vam Txoov tham txog nws zaj npau suav hais tias nws mus li cas rau li cas. Yog li ntawd no thov caw peb txhua leej txhua tus mus mloog tau. Kuv mob kuv cov neeb, kuv tuag mus txog ntua lub sam mus txhos ntag. Lub sam mus txhos uas qhov yuav mus thawj thiab ntag na. Ces kuv zoo rov los no ces kuv sawv neeb no ces kuv yeej tsis hais rau leej twg kiag. Tab sis mas kuv ho mus xyuas kuv tij laug puag nram Vees Qha nram qab nws cas ntag. Cov niam no tsis muaj daim nom zoo ntawd, nws ho tso tau daim nom ntawd los tawm plaws zoo li ntawd ntag. Tawm plaws zoo li ntawd ntag ces nws zoo li no. Koj muaj ib tug tij laug nyob nram Vees Qha thiab? Nyob nram qab Vees Cas los. Ces no txoj kev los tom no los, ces nyob li no, txoj kev los li no los ne, yus los txog ntua qhov no lawm ne, ces lawv ib txoj kev tshuam tom no los txais kiag no, ces los txog ntua qhov no ces tus no los kiag txog ntua. Los tom no los mas koj ntsia ntsoov mas nqa rawv tus qaib ntag hos. Tus tom no nqa rawv tus qaib qhov tsaus ntag na, tab sis los txog ces kiag rau yus ces yus qaim kiag tus qaib qhov tsaus ntag na. Yus dhau plaws los tom no, dhau plaws los tom no ntag, dhau plaws los tom no ces kuv los kiag tom no txog ntua no ntag. Ces ib txoj kev nqis hauv no, ib txoj kev nce saum no, los kiag tom no los txog ntua qhov no kuv no, kuv txav tso rau, kuv nce kiag tom no. Ntsia ntsoov, ntsia ntsoov, lub rooj vag nyob no na, yeej muaj ib yam li tam sim no muaj tom luaj tib si tiag. Yog kev tib si, ob rab hmuv mus tom no mus, ob rab hmuv tuaj tom no tuaj. Ob tug zaum tom no, ib tug zaum tom no, ib tug zaum tom no. No ces qhib no ces cov uas noj yeeb noj tshuaj, cov uas pe ntua tuag, cov uas ntaus plaub ntaus ntug, nyob qhov no nkaus xwb na. Nyob qhov no nkaus xwb, pawg lug qhov no ntag lauj. Cov uas nws tuag nws ntawd tas nws tuag zoo ces nws mus qhov no na, pw qhov no ntag. Pw qhov no ces pov nplooj pawg lug no los mov ces muaj ib txhia ces los txog qhov no ces nws los khaws tej nyuag mov no, no nplooj no noj na. Cov no ces nws ev lub nws hnab ntawm cov tav ces noj su tag nrho ces nqis los mus txoj kev no. Zoo ces mus nrad lawm. Mus nram no ces mus kiag hauv no, nqis kiag hauv no ces nkhaus kiag li no, nkhaus kiag li tes rov qab no. Txoj kev tshav ntuj nrig, nim no kab noog quaj sev yees lawm ntag na, pem no mas pom huab cawv hauv no ces tshav ntuj nrig lawm ntag, txoj txoom thawj thiab xwb ntag. Ces cov nyob qhov no ces yog cov ntaus plaub ntaus ntug, deev luag poj deev luag sev, nyiag luag qoob nruab txhab, deev luag poj nruab pawg, yog luag tub luag ntxhais, nam luag ces li av, nyob qhov no tag huv. Nyob qhov no tag huv, ces tus dai hlua tuag lawm txoj hlua nyob rau caj dab, tus no yeeb lawm npua rau tsob yeeb, tus noj tshuaj los npua rau nplooj tshuaj. Ces tus no raug riam raug phom lawv nyob qhov no tag nrho, tab sis mas cov no nkaus no tsis pub dhau. Ces tus tom no mas los xyuas mas los xwb ces yog tus uas nim no ntaus plaub ntaus ntug, siab tsis ncaj siab tsis zoo, nyob ntiaj teb siab tsis zoo ces no ces tus no ces yog siab phem los mus xwb. Ntawd noj ntawd haus tsis tas, tus no yog lim hiam xwb, muab nws khi, muab nws khi, khi kiag tag nrho ces cab mus tshuav theem yaj seb tsis pub mus thawj thiab tus no na. Qhib kiag rooj vag ces cab ntag, cab kiag mus rau saum no ces lub tsag no lub nyuag roob me tsag no, ib lub pob ntoo rau saum no. Ces cab kiag mus ces khi kiag saum lub pob ntoo no ces muab hlawv ua txhaum txheem yaj seb no ces tsev nqaij ncig na, tsev nqaij ncig, hlawv no ces hlawv kiag ncig no ces tshee suaj nkaus saum lub pob ntoo no ntag lauj. Ces Cov no ces nws tsawg xyoo los tsis paub. Nws tos tsis tau ib tug los nyob nws chaw ces tsis tso nws kev mus thawj thiab li. Ces nws nrhiav tau ib tug los nyob nws chaw mas muaj nim no nyiaj txiag mus rau nqa thiab mas tso nws kev thawj thiab. No ces tau cov uas nim no raug riam raug phom los puas yog cov raug uas noj yeeb noj tshuaj ntev, muaj ib tug tuag mus qhov ntawd, ces yog mus li ntawd os. Theej lub txhoj nws mam mus. Ces kuv pom tag na, kuv tsis tau mus tham rau teb chaws na. Es yog es thaum koj pais ntawd koj pais li cas na? Yus cia li pw pw cia li pais li ntawd los? Kuv pw ces kuv npau suav tias kuv mob mob kuv cov neeb ces kuv pw ces kuv npau suav ncaim ncaim mus txog ntua li ntawd no. Ces ua cas kuv los mus txog tav no ua cas tab paj npias tso daim nam ntawd tawm plaws thiab. Kuv thiaj mam rov los qhia sawv daws xwb os. Ces thiaj kom sawv daws pab kaj rau sawv daws kom txhob mus noj yeeb noj tshuaj xwb os. Kuv yeej pom tab sis kuv tsis hais tias tsis ntseeg na, yus tuag yus tsis tau ntseeg. No kuv mob ces kuv tuag kuv hnov los txog lawv tuav kuv tes lawm. Ces kuv mam li hnov los txog. Ces yawm koj ua neeb koj yeej nyob nram no los yog koj tseem nyob pem zos? Thaum ntawd kuv nyob pem zos. Koj ua neeb thaum koj muaj tsawg xyoo los? Me kuv tsis nco qab xyoo tab sis mas niam Vaj na, niam Vaj tab tom txawj khawb kab nyuj xwb ne. Muaj lawm, mob ces kuv thiaj li tsis qhia kiag ces kuv thiaj mus txog nrad thiaj pom nrad ces kuv thiaj los mus kuv thiaj tias yog txhob pom li ntawd mas tub mob npaum kuv mob no ces dev tuag, noj yeeb tuag. Tab sis mas pom tas nws txom nyem. Koj daim nam rau yus pom thiab yom? Koj daim nam rau yus pom kiag ne. Raws yus nyob npau suav thiab. Raws yus tus npau suav ntag. Yus twb tuag mus txog lawm na tab sis yus ntawd tsis tas, rov qab los xwb. Kuv thiaj tsis tuag, yog txhob li ntawd mas kuv mob lwj siab npaum kuv no ces kuv yeej tuag lawm. Neb tuaj no los neb pais twg? Tuaj no xwb. Mob dhuav siab, yog txhob yog li ces ua li kuv mob dhuav siab lawm, xum tuag tsis hnov mob lawm. Ua yus txom nyem tag npaum no mob npaum no, nkoj noj yeeb mus txog koj tseem mus nyob txiv thiab. Koj noj tshuaj tas koj mus koj tsis tau kev tawm thiab koj tseem mus nyob txiv thiab. No ces xav xav mus xav los ces tu siab tas los thiaj tsis txawj siab los nyob xwb los tub. Nyob los tag yus lub yam txwv, yus mam mus twg los tau. Tas yus yim txwv ces yus mus ces lawv zov plhuav mus thawj thiab ntag. Ho yog tias tas yim txwv ces tseem mus nyob, mob npaum no tseem mus txog ntawd tseem mus nyob txim lawm thiab. Nyob kawg nkaus li os. Kuv yog txhob tuag pom li ntawd no kuv lwj siab npaum kuv no ntshe kuv yuav tuag thiab kuv noj yeeb tuag. Tsis cas txhob xav txog qhov ntawd, xav qhov tias tseem tej tub tej ki tseem ceeb coob coob, tseem xav nrog yus nyob. Ua tsaug rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej los saib kuv daim video no. Tom qab nej saib tas lawm, thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Sawv daws nyob zoo.